Sumbangan dari Om Bopak semuanya masuk ke kas Dewan Kepengurusan Masjid pimpinan Haji James. Alhamdulillah, bagus deh kalau Bang Bopak itu bersedekah ke masjid. Kan itu sekalian ngebersihin harta dan uangnya. Sebagai warga, Mama ikut seneng. Iya, Mah. Tapi kok Sista curiga ya? Om Bopak nyumbang sebanyak itu, pasti ada apa-apanya. Sista. Astagfirullahaladzim, Sista. Kamu nggak boleh menilai seseorang sebelum kamu mengenalnya lebih jauh. Nggak ada yang pernah tahu kepribadian orang seutuhnya. Iya. Ya, kalau menurut Rasti ya, Om Bopak itu cuma tipe orang yang eksentrik aja. Kita lihat kan dandanannya selama ini selalu meriah, terus tingkah lakunya, terus gayanya itu loh, ya begitu aja, eksentrik. Iya, Kania setuju banget sama Rasti. Kalau menurut Kania, orang kayak Om Bopak itu banyak kok. Yang penting kan dia nggak mengganggu dan juga merasakan lingkungan sekitarnya kan? Iya, omongannya bener. Ras, nggak bener kan Nia? Tuh, Sista dengerin. Selalulah berprasangka baik. Nih, dalam surat Al-Hujurat ayat 12, Allah SWT berfirman, "Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah dari kalian kebanyakan dari prasangkaan. Karena sesungguhnya sebagian dari prasangkaan merupakan dosa." Tetap jangan ada apa-apa ya sama Bang Bopak ya, sama Mama ya. Mama nggak ada yang ngomongin ke sini. Halo Bu Lucy. Bu, uang cicilan kalung emas saya sudah saya transfer ke Ibu ya. Lunas semuanya sudah saya bayar. Sekarang saya udah jadi orang kaya. Mas Bongki! Mas Bongki! Mas, tolongin ya. Kamu kenapa? Aku cuma nggak tahu Mas, tiba-tiba mejanya tuh ke dorong sini angin kali. Kok bisa? Kan meja ini harusnya ada di tengah. Kok bisa menjepit kamu, gimana ceritanya? Ya, aku cuma nggak tahu ya, mungkin angin kali Mas. Gak mungkin Anika. Pintu sama jendela ini ketutup semua, tutup rapat kok. Itu di belakang Mas, ada apa Mas? Mas! Apa? Gak ada apa-apa Anika. Itu Mas, itu apa? Mana sih? Itu. Ya Allah Anika. Gak ada siapa-siapa di sini. Mas, itu Mbak Vina Mas. Itu Mbak Vina pasien yang pertama datang ke sini tuh Mas. Untuk pengobatan alternatif aku. Yang katanya sekarang lagi koma di rumah sakit Mas, itu Mbak Vina. Demi Allah, gak ada siapa-siapa di sini. Gak ada. Gak ada Mbak Vina. Astagfirullahaladzim. Gak ada siapa-siapa kok. Lepasin! Pergi! Kamu udah mati, kamu pergi! Dapat pergi! Tolong! Anika! Anika! Mas, ada sana, Mas. Mana? Kamu gak ada. Di situ, Mas. Mas, nih. Tuh, gak ada kan? Masih di rumah mati, Mas. Masih di rumah mati. Tadi ada setan di sini, Mas. Kamu tenang dulu. Siapa yang kamu maksud? Masa kamu nggak ngerti sih, Mas? Itu si Mbak Vina. Pasien aku kemarin, Mas. Sekarang kan dia lagi koma di rumah sakit. Pasti sekarang dia udah mati, Mas. Tahu dari mana dia udah mati? Kan status terakhirnya dia masih koma. Kalau dia gentayangan artinya dia udah mati, Mas. Anika, kalau orang lagi koma, arwahnya memang bisa keluar dari jasadnya. Dia bisa kemana aja dan nemuin siapa aja. Tapi itu cuma sementara. Astagfirullahaladzim. Anika, Anika, batuk kamu Anika. Astagfirullahaladzim. Anika, astagfirullah. Anika, bangun Anika. Astagfirullah, ya Allah. Anika bangun. Anika bangun Anika. Astagfirullah, Anika.
Itu di situ ada setan, Mas. Situ ada setan. Di situ ada apa? Ada apa-apa kok? Selamat malam Juminten. Good night Om Bopak. Kok belum bobok sih? Masih kelayapan ini anak kecil. Anak kecil Om Bopak. Masa orang ganteng begini di kampung dan orang paling kaya dibilang hantu. Enggak. Kelayapan malam memang kata tuyul. Di mana Juminten kabarnya? Alhamdulillah. Dagangannya? Botol-botol yang enjum ini kosong. Artinya dagangan enjum itu ludes semuanya. Aduh, maaf ya Om Bopak, jadi nggak kebagian deh jamunya Nggak enjum. apa-apa, ngelihat enjum juga istilahnya malam akan menjadi terang lagi. Tapi yang penting enjum sehat enjumnya. Aduh. Kenapa enjum? Kok kamu sedih? Nggak apa-apa Om Bopak. Udah jangan begitu. Kalau memang ada apa-apa, bilang aja sama aku. Dagangannya enjum tuh memang ludes. Tapi setelah terus? enjum hitung-hitung kok kayaknya duitnya kurang ya. Ya mungkin salah hitung kali kamu, Enjum. Oh bukan. Kenapa lagi? Enjum itu besok itu harus bayar kekurangan sewa kontrakan. Aduh, mana besok itu jatuh tempo lagi tuh. Oh iya, Enjum. Harusnya enjum itu. Enggak, aku agak lancang nggak ya sama kamu ya? Memang kurangnya berapa? Lumayan sih Om Bopak. Kurangnya tuh 200.000. Padahal Enjum tuh udah bilang sih sama yang punya kontrakan kalau Enjum itu minta waktu seminggu. Wow. Ini 200.000 maksudnya apa ya Om Bopak? Ya itulah jawaban dari seseorang yang berpikir bahwa musibah itu tidak ada jawabannya. Jawabannya pasti uang. Ya Allah Om Bopak, baik banget sih. Yang terpenting lagi, Enjum, doakan Bopak biar Bopak bisa masuk surga. Oh, aduh kalau itu nggak usah diminta. Sekarang juga pasti Enjum untuk minta sama Allah. Tenang, sebentar ya. Ya Allah. Tolong ijabah doanya Enjum dong ya Allah. Bapak itu orang baik, udah nolongin Enjum. Tolong cepet-cepet diangkat ke atas dong ya Allah. Gak usah naik tangga, naik lift aja biar cepet. Amin, amin ya Allah. Amin. Amin. Ambil lagi. Waduh, berarti doanya Enjum harus makin kenceng dong. Ini tambahan ini, bonus buat Enjum. Doa kamu malam ini sudah dijabah. Aku punya semangat untuk hidup lagi. Aduh. Iya. Kalau gitu, Enjum doa lagi ya buat Om Bopak ya. Jangan. Kalau kamu berdoa lagi, coba kamu berpikir secara jauh. Habis, Jum. Habis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Om Bopak. Oh, ya Allah, kok Om Bopak baik banget ya sama Enjum. Kasih 200.000, ditambahin 50.000. Ya Allah. Ngapain kamu, Mas? Anika, Mas punya hobi koleksi batu alam karena warna dan teksturnya yang indah, yang bikin Mas selalu ingat pada kebesaran Allah. Tapi di tangan kamu keindahan ciptaan Allah malah kamu bikin buat kumpulin harta haram. Mas jangan balikin badan. Jangan sok ceramah deh, Mas. Sini kembali. Mas.
Nika, Mas ngelakuin semua ini karena Mas peduli sama kamu. Mas nggak mau kamu dapat laknat Allah lebih parah lagi. Dasar kamu suami tidak berguna. Bisanya cuma nyusahin istri. Kalau aku meninggal, Pak RT dengan leluasanya bakalan apel ke rumah Pok Ratih. Pokoknya aku harus sembuh dari penyakit kanker ini. Gimana caranya ya? Wah, pengobatan alternatif tradisional Batu Goa Sulaiman. Wah, tahu nih alamatnya. Pokoknya aku harus ke sana dan aku harus sembuh. Biar Pak RT tidak pernah bersaing lagi sama aku. Aku harus sehat. Mbak Anika? Kamu kenal sama Mbak ini, Dam? Iya kan ya. Mbak Anika ini warga baru di kampung ini, belum lama pindah. Adam itu batu kerikil, Dam. Kok batu kayak gitu, Dam? Itu kerikil beneran. Aku belum sih, Dam. Dia pingsan, Dam. Kita antar ke rumahnya aja. Iya. Iya Mas, Mbak. Jadi istri saya tuh udah 2 kali pingsan setelah mengalami batuk-batuk yang mengeluarkan batu-batu kerikil. Astagfirullahaladzim. Maaf Mas Pongki, saya baca di teras. Itu benar, Mbak Anika buka praktek pengobatan alternatif. Iya Mas, belum lama ini istri saya lagi buka usaha. Mas, kalau Rasti boleh tahu, cara terapinya itu gimana ya? Iya. Setahu saya tuh istri saya pakai batu alam buat alat terapinya. Tapi saya kurang ngerti juga Mbak caranya kayak gimana. Sorry Mas, emang benar semua penyakitnya bisa sembuh? Saya juga kurang paham Mbak.